Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2025 November ni 12 tlawngkai ni thum zan ahcun Meitei hriamkai pawl Naga ram sungah ram an run nawr vivo. Chin raltlan pawl beunak Mizoram ih ti hrinat a karh vivo, mithi pasarih an kim thlang. Ṭhilin ah Y-8 vanzam in ralkap ei in le ralthuam a thlak. Monywa Nama khah kiang ih ralhrang paramotor pakhat a tla tiah an zingzoi rero lai. Sumthleng ret le a net a bik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Meitei hriamkai pawl Naga ram sungah ram an run nawr vivo. Sagaing ramṭhen tlunlam Naga mahte ukawknak ngah ram sungah Meitei asilole Kate hriamkai pawl in ram an run nawr vivo tiah tualsung thuthang hram pawl hnen ihsin theih a si. India ram Manipur State sung ih mahte in dan tum ih India acozah lak ihsi hel Meitei hriamkai pawl kom ih mipum 100 luan hrawng cu Somara khuapi ralhrang ralkap kem le Somara khuapi nitlak lam kau ih khua pawl tiang ra pharh darh aw in an ra thleng tiah an rel. Myanmar ram thuneihnak latu ralkap council kut hnuai ih ralhrang ralkap pawl in an zamsanmi Pansat khuasak ih ralhrang pawl ih kem hlun cu hi Manipur hriamkai Meitei pawl an rauh ta ih an luahter tiah tualsungmi pawl in an rel. India acozah lak ih hel Manipur Meitei hriamkai pawl hin Myanmar ram ralkap acozah tlon in an kop tlertler ih dothlengtu mipi ralkap pawl an rak kap ve ringring. Shan-ni pawl vek thotho khin hrinhnam tesep hamṭhatnak vial an hawl ih hruangbi zetmi an tumtah a hlawhtlin theinak ding a si phot cun ningzah khal an dawn lo ih ziangvek tluk ih misual ral pawl kom khal kop mai an hreh lo. Cu ngaingai in tu ahcun ralhrang ralkap pawl thawi kop aw hnget in Naga hmunram tiang an run nek vivo thlang. Hi Meitei hriamkai pawl hi Sagaing ramṭhen Kali District le Tamu District sungah ralkap council thawi ṭangtlang in dothlengtu mipi ralkap donak ah thatho zetin an rak tel ṭheu. Neta vivo ahcun ṭihnungza ah an suak thei lai ding ih thianfai lohli an ṭul ding tiah dothlengtu pawl kom hrekkhat cun an rel. Mizoram ih Chin raltlan pawl beunak ah tihri nat a karhzai vivo, mithi pasarih an kim thlang. Paletwa raltlan pawl beunak khua Mizoram Lawngtlai District ih Kakichuah ih tihri nat lengah khan tuisun thuthang ah mithi pasarih an kim zo tiah thei a si. Tuizing kan thuthang ah kha cun mithi pali vial an si hrih lai ih tihri nat leng cu a luar sinsin tiah a lang. India le Myanmar ramri Kaladan tiva pikap ih um an si ih tidai tlanmi borhbah ruangah a si thei. Mizoram State acozah hna a thleng zo ih cakkhai pawi hruak thu ah la in tu hi an buaipit rero. Chin raltlan tam zet kan beunak Ṭio le Zokhawthar lam ih um pawl hrang khalah ralrin a ṭha zet ding. Tidai hi amah ten a borhbah mai dah lo ih kanmah milai lala in daithlang zet ih hnawm le thlihang kan hlonnak ihsin kan borhbahter ṭheu. A thiangfaimi ei in vial kan ei a poimawh zet. Tidai hi a cang thei tawkin sauhthat ta lo cun in mai lo sehla, a cang thei hramhram a si ahcun tidai thiang rori lei in in thei sehla cu duh a um bik. Doctor Thanbil Luai ih reldan takah sungdok ti hi cu kan kai si kan sanmi ihsin a ra, pangang asilole hrik kan kai sin kan san lut tinak a si, a rak ti. Ṭhilin ah Y-8 vanzam in ralkap ei in le ralthuam a thlak. Tuini November ni 12 zinglam nazi 9 le minit 57 hrawng ihsi khan Magui ramṭhen Ṭhilin khuapi tlunah ralkap council ih Y-8 vanzam pakhat a zuang rero ih ralhrang pawl hrangah ei in si awm tak thilfun pawl parachute hmangin a thlak rero tiah tualsung media in an ngan. Hi ration le ralthuam phur vanzam hi Mitthila Air Base ihsi hung zuang a si. Zinglam 10 luan khalah khan cui vanzam cun Ṭhilin khuapi a hel pungpo rero lai ih parachute hmangin thilfun a thlak rero. A hmaisa bik ahcun aite sinnak ah fun khat a thlak hnik ih leipar ih ralhrang pawl thawn an beh aw pop ringring a si a zum um. A thlak hlawhtling ih a thei awk ihsin parachute hmangin ṭum riat a bawrbawr in a thlak sal. Parachute pakhat ah hin fun li vivo ih thlai in a thlak ih ṭum kua a thlak. A hmaisa ih a rak thlakmi thawi kom in a zaten fun 33 a thlak sin an thei. Tualsung ihsi thudon dan ah hin hi Y-8 vanzam hin ei in lawng si lawn ralthuam khal a thlak tel tiah thei a si. Tulai hi Kali thlanglam kau Gangaw peng le Ṭhilin lamah ralhrang pawl in ke ralkap le tlunvan ral in ṭan an khawh nasa ih hmunkhat le hmunkhat ralkap thazaang an tleng kual awk rero tlunah ralthuam le ration khal an thlak aw tiah tualsung mipi pawl in an rel. Kali, Gangaw, Ṭhilin ram sungih tualsung mipi Ziangtik lai khalah mitsir le hnathli neite ih kan um ringring a ṭha ding. Monywa Namakha kiang ih ralhrang paramawṭa tla an zingzoi rero lai. Mizan November ni 11 thim zawng hrawngah khan Monywa ralhrang ralkap hmunpi Namakha pan ih tlung mipi bom thlaktu ralhrang paramawṭa pakhat cu a tla tiah thei in dothlengtu lam in an zingzoi rero lai tiah Monywa mipi ukhruainak ih an hotu pakhat in a rel. Mizan sim zawng nazi 6 kiangkap ah khan a si. Khi Namakha kiangkap ah khin a tla tiah an rel. Nemhnget thei dingin tu hi kan zingzoi rero lai tiah Monywa Pahkahpha ih an hruaitu cun a rel. Tlunvan ral thlingthlatu pawl kom Weihin ih data ahcun simlam nazi 5 le minit 45 hrawngah Monywa Namakha ihsin paramawṭa pahnih an so tiah an ngan ih a tlak thu lam cu a hranpa ih tarlang an nei lo. Paramawṭa pahnih lakih pakhat cun Butalin Kani ah bom a thlak ih a kir sal. A dang pakhat sawn kha cun Ayaro Minmu lam a pan ih bom a thlak ti cu kan thei lo. Cumi sawn cu si tla, tiah Sagaing ramṭhen ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Monywa khuapi ralkap hmunpi ah khin paramawṭa le gyrocopter 10 hrawng an kol si in an rel. November ni 6 khalah khan Bagu ramṭhen Phiu peng ah mipi bom a va thlak ih a tlun lamah a tla. A mawngtu ralhrang pahnih khal an thi. Myanmar ram sung ih Magway, Sagaing le Mandalay ramṭhen ti pawl ah hin ralhrang pawl in paramawṭa le gyrocopter an cilek nasa bik tiah thei a si. India Myanmar ramri Ṭiau ih sum thleng ret kan run than duak ding. Tuizing ah khan ramdang sum thleng ret pawl cu kan than thluh zo ih kan phuan cia vekin Myanmar ramri Ṭiau ih sum thleng ret vial kan run than ding. Myanmar to India hi fang 40 le fang 4 ret a si. India to Myanmar hi fang 40 le fang 5 le pia 50 a si. Chin Info theihkohnak in a net kan run khar ding. Tulai cu a ṭha lam a sia lam cu ret ṭha sehla hrilawknak thu hi a lar zet ih mi cun rampi tuah ṭhatnak le mipi thuneihnak khaisohnak, democracy tundinnak ti vekah hrilawknak an tuah rero lai ah kannih cu ralkap pawl ih hmaiphiahnak hrilawknak a si. Hai khawl khuaṭong kher hin ka vun ti ding, ka diriam suaiso, ka uar lo tuk aw, de den. Aw, kan theihkohnak ah kan lut ding. Leitlun ah nunau pawl rampi hrilawknak ih vote pek siang hmaisa bik ram hi New Zealand an si. 1893 kum ah khan nunau pawl rampi hrilawknak ah vote thlak an rak siang a si. An vote thlak hmaisa bik ni thla cekci cu 1893 September ni 19 ni ah khan a si. New Zealand thu cawng in a hnu kum hnih ah Australia in 1895 ihsin nunau pawl rampi hrilawknak ah vote thlak a siang ve. Ni tla cawk lo lalram neitu an ti ṭheumi United Kingdom, United Kingdom ti sungah khin England, Wales, Scotland pawl khi a tel thluh ah ruat sehla, United Kingdom, UK hman khin 1928 kum lawng ihsin nunau le mipa rualran te vote thlak tlang theinak a siansak ih, 1918 ihsi khan nunau pawl hruang rikhiah nei cin in vote pek a rak siang nain, zalen zet ih mipa thawi rualran ih an pek theinak cu 1928 lawng in a si. Leitlun pa bik ti theih USA ram hman in 1920 kum August ni 18 ni lawng a si khan nunau pawl vote pek a rak siang a si. 1920 August ni 26 ah khan US dan hrampi a ṭum 19nak an rem ṭha sal ih cuih ṭum ah nunau pawl mipa thawi rualran ih vote pek theinak an pe fang. Zawihuat thu va si hram hlah aw sehla, leitlun ih nunau covo palhrem em em tu Muslim ram pawl lakah Azerbaijan in 1918 ah khan nunau pawl vote pek an rak siang ve khiah khi si cu. Asia khuamual hmuahhmuah ah nunau le mipa rualran te ih rampi hrilawknak ih vote pek siang hmaisa bik ram hi zumban lo pin Mongolia ram an si. 1924 kum ah khan Mongolia ram hin an rak siang daih zo. Mongolia hnak ih tuan vek ih lang Thailand ram hin 1897 ah khan nunau pawl vote pek an rak siang duatdat nain tualsung local hrilawknak hmun hrekkhat ah a cuk a pak lawng in an rak siang ih Thailand ram pumpi huap ih an sian cu 1932 lawng ah khan a si. Aw, tuisim lam kan thuthang cu hi zat in kan duhtawk hrih ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang thar hlam dang thawi tonawk sal kan zuam ding ho khaw. A ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan zaten zan ṭha ṭha ten ihmuh thaw cio uh law.